Boksista Baucau Wang hahú prepara treinu atu hasoru adversáriu iha ring leten, relasiona ho akordu ne'ebé selebra entre kompañia operadór Telemor ho Revolta Boxing, ba eventu boxing munisipál entre munisípiu, ne'ebé atu realiza iha tempu badak nia laran. Nune'e boksista Bidau Tokubaru munisípiu Baucau, halo preparasaun atleta na'in 10, kompostu husi klase kilograma 48 na'in rua, 51 kilograma na'in rua, 54 kilograma na'in rua, kilograma 57 na'in rua, no klase 60 kilograma na'in rua. Treinadór boxing Baucau, Belarmino Ximenes Belo relata, daudaun ne'e fó treinu ba boksista na'in 10, atu prepara hodi hein adversáriu sira ne'ebé sei sai ring iha munisípiu Baucau. Sin, klube ida-ne'e la'ós sira-ne'e maioria Baucau tanba ami hatene Bidau ne'e maioria Baucau mak ne'e. Mas ami la taka dalan ba ita-nia maluk sira de'it. Eziste tanba ne'e lubuk ida ita-nia maluk Same mós iha, Ainaro mós iha, Ermera mós iha, Aileu mós iha. Mas ita hatene. Jadi eventu munisipál ne'e mak ita uza ita-nia maioria Baucau. Maibé ezemplu ne'e, eventu ne'ebé federasaun loke, kona-ba klube, entaun ne'e jerál, hotu-hotu bele joga. Ida-idak ita joga tanba ita sai klube, ne'e ita reprezentante klube ne'e ema ida-idak hotu. Treinadór boxing Baucau ne'e garantia, ho preparasaun ne'ebé iha bele lori rezultadu di'ak iha eventu refere, tanba boksista sira halo preparasaun antes, ne'ebé mós sai uma-na'in iha Baucau. 12, maibé tanggal 5 agora maka ami halo face off, ba tiha, foin daudauk iha sábadu, domingu foin daudauk ne'e ami bá iha Timor Plaza, iha Telemor nia fatin. Ami konsege be eventu ne'e, konsege be enkontru ne'ebá sira ko'alia dehan tanggal 5 mak face off. Maibé data be atu dada rifan ne'e ami seidauk hatene loos. Dala ruma muni tanggal belasan sira-ne'e. Paling 7, 8 sira-ne'e dada rifan. Hein de'it ami munisípiu Baucau ami la dada rifan, ami hein sira, ami-nia bainaka, ami-nia bainaka munisípiu sira ne'ebé mak dada rifan atu kona ami hein prontu para hein. Ami ne'e preparadu loos tan. Entretantu, eventu refere sei partisipa husi munisípiu Covalima, Aileu, Ainaro, Oekusi, Ermera no munisípiu sira seluk ne'ebé mak rejistu ona. Reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post.